Awal mula Rayansa, putra Nagita Slavina dipanggil Cipung cukup menarik untuk dibahas. Meski belum genap berusia 2 tahun, Balita yang satu ini memiliki popularitas yang hampir sama dengan kedua orang tuanya. Wajah serta tingkah laku menggemaskan Rayansa kerap muncul di media sosial dan tak jarang membuat netizen gemas melihatnya. Berbeda dengan Rafathar yang akrab disapa, Aha, Rayansa justru dipanggil Cipung. Lantas bagaimana awal mula Rayansa, putra Nagita Slavina dipanggil Cipung. Banyak yang mengira jika nama Cipung adalah singkatan Aci Tepung. Hal ini karena Raffi Ahmad sempat berkelakar demikian. Cipung itu kayak aci ditepungin, kalau menurut gue, kata sang presenter. Namun ternyata, nama tersebut berasal dari ungkapan gemas Nagita Slavina terhadap Rayansa. Hal ini diungkapkan langsung oleh Nagita Slavina dalam sebuah acara di televisi swasta. Cipung tuh gara-gara waktu bayi Cipung. Cipung gemas, ujar aktris 35 tahun tersebut. Jadi, Cipung itu sebenarnya hanya panggilan kesayangan aku saja untuk Rayanza. Lanjutnya, sejak saat itu, anak kedua Nagita Slavina itu lebih dikenal dengan nama Cipung Ketimbang Rayanza Malik Ahmad. Padahal, nama tersebut memiliki arti yang indah yakni anak laki-laki tampan dan kelak akan menjadi raja terpuji. Kendati demikian, Nagita Slavina rupanya sempat mendapat teguran dari sang ibunda, Rieta Amelia, karena memanggil nama Rayansa dengan sebutan Cipung. Rieta sendiri rupanya tak setuju cucunya dipanggil seperti itu. Ini dimarahin juga sama mama, kenapa namanya Rayanza bagus-bagus dipanggilnya Cipung, ucap Nagita sembari menirukan perkataan sang ibunda. Walau mendapat teguran, Nagita rupanya terus memanggil putra keduanya dengan sebutan Cipung. Ia mengaku akan terus memanggil nama tersebut hingga Rayanza besar dan wajahnya tak seperti sekarang. Nanti kan udah gede mungkin udah enggak kayak Cipung, menggemaskan, lagi mukanya, beber Nagita Slavina. Demikian awal mula Rayansa, putra Nagita Slavina dipanggil Cipu.